Ոտքի կայնինք մինչ 84-րդ Սաղմոսէն մի քանի համարներ պիտի կարդամ ձեզի։ Ինչ սիրելի են քու բնակարաններդ, ով զօրաց Տէր։ Իմ անձս կը փափաքի ու նաեւ կը մարի Տէրոջս սրահներուն համար։ Իմ սիրտս ու մարմինս ցնծութեամբ կ'աղաղակեն կենդանի Աստուծոյն։ Ճնճղուկն ալ տուն գտաւ ու ծիծեռնիկը իրեն բոյն, իր ձագերը դնելու համար քու սեղաններուդ քով, ով զօրաց Տէր, իմ թագաւորս ու Աստուածս։ Երանի անոնց, որ քու տանդ մէջ կը բնակին, անոնք անդադար քեզ պիտի օրհնեն։ Երանի այն մարդոց, որոնց զօրութիւնը քեզմէ է, ու իրենց սրտին մէջ տանդ ճամբաները կան։ Արտասուած հովիտէն անցնելով աղբիւրի պէս կ'ընեն զանիկա, առաջին անձրեւն ալ օրհնութիւնով պիտի ծածկէ զանիկա։ Ով մեր վահան Աստուած, տես ու քու օծեալիդ երեսը նայէ, վասն զի քու սրահներուդ մէջ մէկ օրը հազարէն աղէկ է։ Աւելի ընտրեցի իմ Աստուծոյս տանը շեմին վրայ կենալ, քան թէ ամբարշտաց վրաններուն մէջ բնակիլ։ Քանզի Տէր Աստուած արեւ ու վահան է, Տէրը շնորհք ու փառք պիտի տայ, բարութիւնը պիտի չպակսեցնէ ուղղութեամբ քալողներէն։ Ով զօրաց Տէր, երանելի է քեզի յուսացող մարդը։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, քեզի փառք կու տանք, որ մենք ալ այս առտու կը բախտաւորուինք քու սրահներուդ մէջ կենալ եւ կ'աղօթենք, որ օգնես մեզի, որ կարենանք քեզի հաճելի կերպով քեզ պաշտել, քեզ փառաբանել, մեր երախտապարտութիւնը եւ մեր սէրը քեզի յայտնել։ Տէր Յիսուսի անունով քու փառքիդ համար։ Ամէն։ 90-րդ փառաբանական երգով պիտի սկսինք այսօր։ արժանի է մեծ փառքի ու պատիւի։ Շարունակենք մեր փառաբանութիւնը երգելով թիւ 5, հայերէն փառաբանութեան երգ թիւ 5, Փեսի Սաղմոս պիտի երգենք։ Նաեւ երգենք փառաբանութեան երգ թիւ 86, անգլերէն թիւ 86։ Greatest thing in all my life. 68, անգլերէն թիւ 68, անգլերէն թիւ 68։ We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King. We bless the name of the Lamb of glory. We bless the name of the King of kings. We bless the name of the Lamb of glory. We bless the name of the King. And with our hands lifted high, we come before you and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're loving our King. Oh, we'll just tell them we're loving our King. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King. We bless the name of the Lamb of glory. We bless the name of the King of kings. We bless the name of the Lamb of glory. We bless the name of the King. And with our hands lifted high, we come before you and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're loving our King. Oh, we'll just tell them we're loving our King. Oh, we'll just tell them we're loving our King. Հաճեցէք դարձնել ձեր երգարանները 32-րդ փոխադարձ ընթերցման, Մեծ հրաւէրը։ 32, Մեծ հրաւէրը, հաճեցէք ոտքի կանգնիլ։ Փոխադարձաբար պիտի կարդանք 32-րդ ընթերցումը։ Ով բոլոր ծարուածներ, ջուրերուն եկէք, եւ ստակ չունեցողներ, եկէք, ծախու առէք ու կերէք։ Եկէք առանց ստակի, առանց գնով, գինի վրայ ծախու առէք։ Ինչո՞ւ ձեր ստակը կը վատնէք այն բանի համար, որ հաց չէ, եւ ձեր վաստակը այնպիսի բանի համար, որ չի կշտացներ։ Չարութեան հիւծիւնը կտրէք, որպէսզի բարիքներ ուտէք, ու ձեր հոգին պարարտութեամբ զուարճանայ։ Ձեր ականջը խոնարհեցէք ու ինծի եկէք, մտիկ ըրէք ու ձեր հոգին պիտի ապրի։ Եւ ձեզմէ յաւիտենական ուխտ մը պիտի ընեմ, բարիքի մնայուն ողորմութիւնները ձեզի տալով։ Տէրը փնտռեցէք, քանի որ անիկա կը գտնուի, զանիկա կանչեցէք, քանի որ անիկա մօտ է։ Ով ամբարիշտը իր ճամբայէն, ով անօրէն մարդը իր խորհուրդներէն հրաժարի։ Եւ Տէրոջը դառնայ, ու անիկա պիտի ողորմի անոր, ու մեր Աստուծոյն, վասն զի անիկա առատապէս կը ներէ։ Քանզի իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդները չեն, ու ձեր ճամբաները իմ ճամբաներս չեն, կ'ըսէ Տէրը։ Հապա որչափ երկինք երկրէ բարձր է, այնչափ իմ ճամբաներս ձեր ճամբաներէն բարձր են եւ իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդներէն։ Աղօթենք։ Ով Տէր, մեր երկնաւոր Հայրը, փառք կու տանք, որ դարձեալ այս առիթը կը շնորհես մեզի, որ հաւաքուինք անգամ մը եւս քու սուրբ ներկայութեանդ մէջ, քեզ պաշտելու, քեզ երկրպագելու համար։ Փառք կու տանք, որ շաբաթ մը եւս մեզ պահեցիր, մեզ օրհնեցիր, մեր կեանքերը կառավարեցիր, մեզ պահեցիր, պաշտպանեցիր, եւ եթէ ողջ ենք եւ առողջ, այս կը փաստէ քու հայրական հոգատարութիւնդ, որուն համար շնորհակալ ենք, ով Տէր, եւ եկած ենք այս առտու մեր գնահատութիւնը, մեր սէրը, մեր երախտապարտութիւնը քեզի յայտնելու, քեզ գովելու, քեզ բարձրացնելու, քեզ փառաբանելու, քեզ պաշտելու եւ երկրպագելու։ Եւ այս բոլորին դուն արժանի ես, աւելիով արժանի ես։ Մենք կը խոստովանինք, որ պէտք եղածին չափ չենք կրնար քեզ պաշտել, քեզ փառաբանել, մեր լեզուները տկար են, բայց փառք կու տանք, որ պիտի գայ այն օրը, երբ պիտի ձերբազատուինք մարմնի այս կաշկանդումներէն եւ երկինքի մէջ քու գահիդ շուրջը կայնած քեզ պիտի գովենք եւ պաշտենք եւ փառաբանենք աստուածավայել կերպով։ Եւ կը սպասենք այն օրուան եւ այն երջանիկ յոյսին, որպէսզի Յիսուս գայ եւ իր ժողովուրդը իրենց համար պատրաստուած հայրենիքը փոխադրէ։ Մինչ այդ, քանի այս երկրի վրայ կ'ապրինք, քանի այս մարմնի մէջ, կ'աղօթենք, որ դուն մեզի օգնական ըլլաս, քու շնորհքիդ կը կարօտինք, որպէսզի կարենանք մեր կեանքի օրերը իմաստութեամբ անցընել, քեզի հաճելի կեանքեր ապրինք, վկայենք քեզ, գործենք քեզի համար եւ մեր վկայութիւնով եւ մեր կեանքով քեզ փառաւորենք։ Փառք կու տանք այս պաշտամունքի առիթին համար եւ կը խնդրենք, որ քու ներկայութիւնդ այս պահուս զգալի ընես մեզմէ ամէն մէկուն։ Եկած ենք, մեր տեսակ-տեսակ նիւթերն ալ հետերնիս բերած ենք, մեր հարցերը, մեր տագնապները, մեր յուսախաբութիւնները, մեր մտահոգութիւնները, մեր թերութիւններն ալ հետերնիս բերինք, այն յանցանքները եւ այն մեղքերը, որոնք շաբթուան ընթացքին գործեցինք, անոնք ալ շալկեցինք, հետերնիս բերինք, որովհետեւ կարդացինք եւ լսեցինք, որ մեղքի եւ անմաքրութեան համար աղբիւր մը բացուած է Քրիստոսի կողէն եւ անոր որդւոյն արիւնը մեզ ամէն անօրէնութենէ կը մաքրէ։ Կ'աղօթենք, որ այս պահուս մաքրես մեզ, որպէսզի մաքուր խղճմտանքով եւ մաքուր ձեռքերով կայնինք քու առջեւդ եւ քեզ պաշտենք։ Եւ այդ մաքրութիւնով մտիկ ընենք նաեւ քու սուրբ խօսքդ։ Այցելէ մեզմէ ամէն մէկը եւ իր մասնաւոր պէտքին համաձայն մատակարարէ մեր պէտքերը։ Մեր անձերուն համար կ'աղօթենք, մեր ընտանիքներուն համար, մեր ազգին համար կ'աղօթենք, մեր հայրենիքին համար կ'աղօթենք, իրարու համար կ'աղօթենք եւ կը խնդրենք, ով Տէր, որ բարիքներու ակէն եւ աղբիւրէն առատօրէն մեզի շնորհես այն, ինչ որ մեր մարմինները եւ մեր հոգիները պէտք ունին։ Կ'աղօթենք, որ այս պաշտամունքը հոգեւոր օրհնութեան միջոց մը ըլլայ մեզմէ ամէն մէկուն։ Եւ կը խնդրենք, որ ամէն անգամ որ կը հաւաքուինք Տէր Յիսուսի անունովը, այդ ժողովը մեզ քիչ մը եւս քեզի մօտեցնէ, սրբագործէ մեր կեանքերը։ Եւ կ'աղօթենք, որ պատրաստուինք այն օրուան համար, երբ պիտի յափշտակուինք։ Մեր հայրենիքը կը յիշենք, կը խնդրենք, որ օգնական ըլլաս մեր ազգակիցներուն մայր հայրենիքի մէջ, վերջ դնես այս պատերազմական վիճակին, սահմաններ թող բացուին եւ մեր ժողովուրդը խաղաղութեամբ իրենց հացը ճարեն։ Աւետարանի գործին համար կ'աղօթենք, այսօր ուր որ քու խօսքդ պիտի քարոզուի անկեղծութեամբ եւ ճշմարտութեամբ, այդ խօսքը հասնի պատրաստուած սրտերուն եւ արդիւնաբեր ըլլայ, շատեր այսօր թող քեզի դառնան։ Եւ եթէ մեր մէջ կան սիրելի հոգիներ, որոնք տակաւին քեզ չեն ճանչնար իբրեւ փրկիչ, այս առտու անոնց ալ խօսէ այս պաշտամունքի մէջ, անոնց ալ սիրտը բաց, անոնց ալ սիրտը կակուղցուր, թող Տէր Յիսուս անոնց կեանքէն ներս մտնէ եւ անոնց մեղքերը ներէ եւ անոնց անմահ հոգին փրկէ։ Այս օրը ամբողջ աշխարհի վրայ հոգեւոր օրհնութեան օր ըլլայ եւ քու սուրբերդ հաստատուին իրենց սրբազան հաւատքին մէջ, քաջալերուին, մխիթարուին։ Ամբողջ պաշտամունքը Սուրբ Հոգւոյն ձեռքը կը յանձնենք։ Սկիզբէն մինչեւ վերջը ան թող գործէ մեր մտքերուն մէջ, մեր սրտերուն մէջ, խօսողին եւ մտիկ ընողներուն, եւ մենք օրհնուած, ուրախ եւ խաղաղութեամբ մեր տուները վերադառնանք։ Տէր Յիսուսի անունով քու փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Պիտի շարունակենք մեր պաշտամունքը երգելով թիւ 640, թիւ 640 մեր երգարանի մէջ։ Երգենք առաջին, երրորդ եւ չորրորդ համարները միայն, մէկ, երեք եւ չորս, թիւ 640։ Երգենք դարձեալ թիւ 180, թիւ 180, «Օրհնեալ երաշխիք իմս է Յիսուս»։ Գեղեցիկ երգ է, բոլորս ալ վստահաբար լաւ գիտենք զայն, ամէնքս ալ մասնակցինք, թիւ 180-րդ երգ։ քաղցրութիւնը։ Երգենք մեր վերջին երգը, թիւ 46, թիւ 46։ Կ'ուզես մեղաց բեռնէն ըլլալ ազատ, Փրկչին արեան մէջ կայ զօրութիւն։ Տիրոջ արեան մէջ կայ զօրութիւն մեզ փրկելու մեր մեղքերէն։ Թիւ 46։ Փրկչին պատուական անունով բարի գալուստ կը մաղթենք ձեզ բոլորիդ եւ հայրերու օրուան առիթով կը շնորհաւորենք բոլոր հայրերը եւ մեծ հայրերը։ Քիչ առաջ փոխադարձ ընթերցումը փնտռեցի հայրերու մասին, բայց չգտայ։ Կ'երեւայ թէ հանգուցեալ պատուելի Էլմաճեան կը խորհէր, որ հայրեր շատ կարեւոր չեն։ Մայրերու համար ընթերցում դրած էր, բայց ոչ հայրերու համար։ Հիմա Սարոն կը հրաւիրեմ, որպէսզի անգլերէնով կարճ պատգամ մը տայ։ Good morning. Good morning. If you have your Bibles, turn with me to Mark chapter 4, fourth chapter of Mark. Today's Father's Day, but I thought instead of speaking on fathers, I want to speak on something which has been on my heart, which I've been going through recently, and which is something which all believers, I think, will go through at least once in their lives. Mark chapter 4. I'm going to start from verse 35. On that day when evening came, he said to them, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd, they took him along with them in the boat, just as he was, and other boats were with him. And there arose a fierce gale of wind, and the waves were breaking over the boat so much that the boat was already filling up. Jesus himself was in the stern, asleep on the cushion. And they woke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" And he got up and rebuked the wind and said to the sea, "Hush, be still." And the wind died down and it became perfectly still, calm. And he said to them, "Why are you afraid? How is it that you have no faith?" They became very much afraid and said to one another, "Who then is this, that even the wind and the sea obey him?" Two interesting points here that I want to bring to your attention. One is, these disciples were skilled fishermen. They grew up on the Sea of Galilee. They worked on the Sea of Galilee. They made a living fishing before Jesus called them. The second is, notice that they are in legitimate danger. In verse 37, it says, "The water was breaking over the boat so much that the boat was filling up." So this was not a perceived or an illusion. Their lives were in real danger. And yet Jesus tells them, "Why are you afraid? How is it that you have no faith?" To me, it seems natural to fear. And yet Jesus expected more. As we sail on the sea of life, we will encounter storms. And the question is, what is our reaction going to be? If you have the master in the boat, we have no reason to fear. If you doubt that, I suggest you ask him to come on board. But if he is, what is our reaction going to be? "Lord, don't you see that I'm perishing? Don't you see the trouble I'm in?" But Jesus says, "Hey, why are you afraid? How is it that you have no faith?" This is trust. This is what is called trust. I'm a visual person. I learn by sight. And one of the best examples that I have seen and that I learned from regarding trust is that of a child. That child does not worry about where the food is coming from, whether the refrigerator is full. He or she doesn't worry about, "Oh, what am I going to wear tomorrow? What's my mom going to get me?" Their only concern is whenever they're fearful, they run to mom or dad. That's it. As long as mom and dad are nearby, they know everything is okay. The same way with us. Jesus, after all, did say, "Unless you become like one of these little ones, you cannot enter the kingdom of God." We must be like children in trusting the Lord. Psalm 56, verse 3, David says, "What time I am afraid, I will trust in him." Whenever I'm afraid, I will trust in him. I also like hymns. I got a hymn book here. I want to read to you a hymn. This is a famous hymn, popular. It's called Trust and Obey. I'm not going to read the first verse because that is too familiar. I want to read the following verses. I think it has good insight. It says, "Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but his smile quickly drives it away. Not a doubt nor a fear, not a sigh nor a tear can abide while we trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but our toil he doth richly repay. Not a grief nor a loss, not a frown nor a cross, but is blessed if we trust and obey. But we never can prove the delights of his love until all on the altar we lay. For the favor he shows and the joy he bestows are for those who will trust and obey. Then in fellowship sweet we will sit at his feet, or will walk by his side in the way. What he says we will do, where he sends we will go. Never fear, only trust and obey. Has he given us any reason not to trust him? Has he given us any reason not to trust him? Sarah. That was a very good, short, but meaningful message. Thank you. And you were also very elegant this morning, very smart. Ծննդոց 18:19-ի մէջ Աստուած Աբրահամին ակնարկելով այսպէս կ'ըսէ. «Քանզի գիտեմ զանիկա, որ իր որդիներուն ու իրմէ ետքը իր տանը պիտի պատուիրէ, եւ անոնք արդարութիւն ու իրաւունք ընելու համար Տէրոջը ճամբան պիտի պահեն, որպէսզի Տէրը Աբրահամի վրայ բերէ ինչ որ խօսեցաւ»։ Աստուծոյ շնորհքով այսօր կը շարունակենք տիպար ընտանիքի մեր ուսումնասիրութիւնը։ Եւ մեր նիւթը փոխելու պէտք չունինք հայրերու օրուայ առիթով, որովհետեւ հայրեր մաս կը կազմեն մեր նիւթին։ Եւ պէտք էր հայրերու մասին խօսէինք, որով լաւ զուգադիպութիւն եղաւ, որ այսօր հայրերու օրուայ առիթով այս նիւթը կը ծեծենք։ Աստուած հայրութեան բացառիկ պատիւ մը տուած եղաւ հայր մակդիրը ինք որդեգրելով եւ ճանչցուելով իբրեւ երկնաւոր հայր կամ Աբբա հայր։ Եւ հայր բառը մօտ 100 անգամներ կը յիշուին Յովհաննու Աւետարանին մէջ եւ կը ցուցնեն Աստուծոյ նկարագրին տարբեր երեսները։ Հայրը վերացական Աստուծոյ մը տեսանելի, շօշափելի վերարտադրութիւնը պէտք է ըլլայ երկրի վրայ։ Եւ հայր մը, այնպիսի հայր մը պէտք է ըլլայ, որ իբրեւ մոտել ծառայէ իր ընտանիքին եւ իր զաւակներուն, եւ անոնց մէջ այնպիսի փափաք մը արթնցնէ իրեն պէս ըլլալու։ Հայր մը կար, որ աւելի մարմնաւոր էր, քան հոգեւոր։ Իր պզտիկ տղուն հոգեւոր կեանքի մասին խօսեցաւ, հաւատացեալը ներկայացուց եւ ըսաւ, թէ ով էր հաւատացեալը, ինչպիսի մէկն էր, թէ լաւ մէկն էր, բարի մէկն էր, մաքուր նկարագրի տէր մէկն էր, կ'աղօթէր, Սուրբ Գիրք կը կարդար, չէր բարկանար, չէր ջղայնանար։ Բոլոր այդ առաքինութիւնները պատմելէն ետքը, պզտիկ տղեկը իրեն ըսաւ. «Հայրիկ, ես այդ տեսակ մէկուն երբեք հանդիպա՞ծ եմ»։ Այդ կը բաւէր։ Հօրը դերը ընտանիքի մէջ չի կրնար չափազանցուիլ։ Ընտանիքը կ'ըլլայ այն, ինչ որ ինք զայն կ'ընէ կամ թոյլ կու տայ, որ ըլլայ։ Արժանաւոր հայրեր օրհնուելու, գնահատուելու արժանի են։ Դժբախտաբար հայրեր ալ եղած են, որոնք անէծք հրաւիրած են իրենց վրայ։ Ժամանակ մը կար, երբ հօր պարտականութիւնը հիմակուան պէս դժուար չէր, բայց կեանքի պայմանները այնպիսի փոփոխութիւններ կրեցին եւ փոխուող պայմաններ այնպիսի պարտականութիւններ բեռցուցին 20-րդ դարու հօր վրայ, որ ներկայ եւ ապագայ հայրեր աստուածային շնորհքի եւ իմաստութեան պէտք պիտի ունենան իրենց պարտականութիւնները Աստուծոյ հաճելի կերպով կարենալ կատարելու համար։ Պիտի ստիպուին կարեւորութեան առնելու շատ մը բաներ, որ անցեալի հայրեր պէտք չունէին այդ բաներով մտահոգուելու։ Եւ քանի որ այս բաները դպրոցներու մէջ չեն սորվեցներ, եւ եթէ հայրեր ալ այդ բաները ընտանիքին մէջ չսորվեցնեն, շատ մը կենսական նիւթերու շուրջ եկեղեցիներ պէտք է տիպար ընտանիք մը կազմելու մասին ուղղութիւն տան իրենց երիտասարդ անդամներուն։ Տիպար հօր մը հինգ յատկանիշերը պիտի յիշեմ։ Ամէն յատկանիշ 20 կէտ կ'արժէ։ Եւ պիտի հրաւիրեմ հայրերը, որպէսզի իրենք իրենց նիշ տան։ Եթէ հայր մը այս հինգ յատկանիշերն ալ ունի, 100 կէտ կ'առնէ եւ իրաւունք կ'ունենայ ինքզինքը կոչելու տիպար հայր մը։ Եթէ յիշուած յատկանիշերէն միայն չորսը ունի, 80 կէտ կ'առնէ, ինչ որ ան ալ լաւ է, եւ այլն։ Բայց մէկ պայման կայ։ Ձեր կիները պէտք է հաստատեն այդ արդիւնքը։ Պիտի ըսէք, որ մինչեւ հոն լաւ գացիր, բայց գործը աւրեցիր, երբ կիները խառնեցիր։ Առաջին, Աստուած չ'ակնկալեր, որ տիպար հայր մը բարձրագոյն ուսումի տէր մէկը եղած ըլլայ։ Աստուած չ'ակնկալեր, որ տիպար հայր մը հարուստ մէկը ըլլայ։ Աստուած չ'ակնկալեր, որ տիպար հայր մը բացառիկ կարողութիւններու տէր հանճար մը ըլլայ։ Բայց Աստուած կ'ակնկալէ, որ տիպար հայրը աստուածավախ, բարեպաշտ եւ քրիստոնէական առաքինութիւններու տէր մէկը ըլլայ։ Սաղմոսներու մէջ Դաւիթ մարգարէ շատ կը ծանրանայ Տէրոջմէ վախցողներու վրայ։ Կ'ըսէ. «Աստուած անոնց պիտի սորվեցնէ իր ճամբան, անոնք բարութեան մէջ պիտի բնակին, անոնց սերունդը երկիրը պիտի ժառանգէ, անոնք Աստուծոյ պաշտպանութիւնը պիտի վայելեն, անոնք իմաստութիւնով պիտի օժտուին, Աստուած անոնց աղօթքները պիտի լսէ ու զանոնք օրհնէ»։ Աստուածավախ հայր մը, Աստուծոյ սրտին պէս եղող հայր մը, մեծ օրհնութիւն է իր պատկանած ընտանիքին։ Ընտանիքը ամէն բանէ առաջ ու աւելի առաջնորդի մը պէտք ունի, որ ուղղութիւն տայ այդ ընտանիքին։ Աստուածավախ հայրը, հոգեւոր յատկութիւններու տէր հայրը այդ առաջնորդն է։ Աստուծոյ օրհնութիւնը պէտք է հանգչի ընտանիքի մը վրայ, որ այդ ընտանիքը ուրախ եւ խաղաղ ընտանիք մը ըլլայ, եւ աստուածավախ հայրը կրնայ ապահովել այդ ընտանիքին ուրախութիւնը եւ խաղաղութիւնը։ Հայր մը այնպէս պէտք է տպաւորէ իր զաւակները, որ անոնք զինք նկատեն իբրեւ իտէալ, տիպար հայր մը։ Կիրակի կէսօրէ ետք հայր մը իր 4 տարեկան տղուն հետ գիւղին գերեզմանը գացին, նոր թաղուած մանուկի մը գերեզմանը այցելելու համար։ Եւ հայրը խօսեցաւ տղուն, մահուան եւ երկինք երթալու մասին։ Վերադարձին տղեկը հօրը ըսաւ. «Հայրիկ, երբ մեռնիս եւ երկինք երթաս, զիս ալ հետդ պիտի տանի՞ս»։ Եւ հայրը ըսաւ. «Տղաս, ինչո՞ւ համար կ'ուզես ինծի հետ գալ»։ «Որովհետեւ, հայրիկ, ըսաւ, քեզ այնքան կը սիրեմ, որ կ'ուզեմ միշտ քեզի հետ ըլլալ»։ Լաւ հայր մըն էր, որ կրցաւ այդպիսի փափաք մը ստեղծել իր տղուն սրտին մէջ, որ միշտ իրեն հետ ըլլայ։ Երկրորդ, հայրը, եւ ասիկա կը տեսնենք Հին Կտակարանի մէջ, եւ Աստուած շատ կարեւորութիւն կու տար ասոր, հայրը ընտանիքին քահանան է եւ Աստուծոյ ներկայացուցիչը ընտանիքին մօտ։ Ընտանիքին հոգեւոր վիճակը հօրը պարտականութիւնն է։ Զաւակները Աստուծոյ վախով ու իր ճամբաներուն մէջ մեծցնել հօրը սրբազան պատասխանատուութիւնն է։ Ասիկա կ'ըլլայ օրինակով եւ պատուէրով։ Աստուածավախ հայր մը կրնայ լաւ օրինակ ըլլալ տան մէջ, բայց ան պէտք է ըլլայ նաեւ ընտանիքին աւետարանիչը։ Պէտք է մտահոգուի իր զաւակներուն փրկութիւնովը, պէտք է զանոնք խրատէ, պէտք է անոնց համար աղօթէ ու զանոնք Աստուծոյ եւ ապաշխարութեան առաջնորդէ։ Յովբ նահապետին մասին կը կարդանք, որ ամէն հացկերոյթէն վերջ իր զաւակները կանչել կու տար, զանոնք կը սրբէր եւ առտուանց կ'ելլէր անոնց ամէնուն թիւովը ողջակէզներ կը մատուցանէր, որովհետեւ կ'ըսէր. «Կարելի է, որ տղաքս մեղք գործեցին»։ Միշտ այսպէս կ'ընէր։ Յովբ 1:5։ Ահաւասիկ հայր մը, որ գիտակից է իր հայրական պատասխանատուութեան ու զայն կը կատարէ։ Մանուկներու հոգեւոր դաստիարակութիւնը պէտք է տունէն սկսի, եւ հայրը պէտք է ծրագրէ այդ դաստիարակութիւնը։ Եթէ շատ մը պատանիներ ու երիտասարդներ, որոնք հոգեւոր ընտանիքներէն կու գան, այսօր հեթանոսներու պէս կ'ապրին, պատճառը այն է, որ հայրը իր պարտականութեան մէջ թերացած է։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Կրթէ մանուկը իր ճամբան սկսած ատենը»։ Առակաց 22:6։ Այս մեքենայացած դարուն մէջ, մանաւանդ այս երկրին մէջ, հայրը այնքան զբաղ է, որ իր զաւակներով հետաքրքրուելու ժամանակ չունի։ Եւ անոր համար զաւակներ կը կորսուին։ Երիտասարդ մը գործած ոճիրին համար դատարան բերուեցաւ, ու երբ անունը կարդացուեցաւ, դատաւորը հարցուց երիտասարդին, թէ որեւէ ազգականութիւն ունէ՞ր նոյն մականունը կրող նշանաւոր օրէնսգէտի մը հետ, եւ տղան ըսաւ. «Ես այդ մարդուն որդին եմ»։ Եւ դատաւորը ըսաւ. «Հայրդ երբեք քեզ չխրատե՞ց»։ Եւ տղան պատասխանեց. «Երբ որ քովը կ'երթայի, կ'ըսէր. "Սան, շատ զբաղ եմ, գնա խաղցիր"»։ Այդ մարդը նշանաւոր էր Ամերիկայի դատական աշխարհին մէջ, գլուխգործոց գիրքեր գրած էր օրէնքի մասին, բայց ժամանակ չէր գտած իր տղուն հետ անցընելու եւ իր նկարագիրը կազմուելու շրջանին մէջ էր։ Հաւատացեալ հայրեր պէտք է զգուշանան նոյն սխալը գործելէ։ Ճիշդ է, որ զբաղ եմ, բայց եւ այնպէս զաւակներու հետ զբաղիլը նոյնքան եւ աւելի կարեւոր է, քան նիւթական գործով զբաղիլը։ Երրորդ, հայրը ընտանիքին հոգատարն է։ Ընտանիքին նիւթական, ֆիզիքական եւ բարոյական հոգատարն է։ Եւ այս հոգատարութիւնը պէտք է կատարէ ոչ իբրեւ պարտականութիւն, այլ իբրեւ առանձնաշնորհ եւ մեծ հաճոյքով։ Հայրը պէտք է ըլլայ իր ընտանիքին անդամներուն վիճակէն հասկցող, զանոնք սիրող, անոնց համակրող, անոնց կարեկցող եւ անոնց բարօրութեան համար ամէն զոհողութեան յօժարող։ Տիպար հայրը մօտէն կը հետաքրքրուի իր ընտանիքով, իր կնոջմով եւ իր զաւակներով։ Անոնց դժուարութիւնները իր դժուարութիւնները կ'ըլլան, անոնց մտահոգութիւնները իր մտահոգութիւնները։ Հայրը այնպէս նոյնացած պէտք է ըլլայ իր ընտանիքին հետ, որ կարելի չըլլայ զայն անջատել իր ընտանիքէն։ Դժբախտաբար, ամէն հայր այդպէս չէ։ Հանրածանօթ անգլիացի մը կար։ Այս մարդը ամուսնացած էր եւ զաւակներ ունէր։ Մտաւորական մարդ էր, ազդեցիկ մարդ էր, նշանաւոր մարդ էր։ Բայց այնպէս կը խորհէր, որ մանուկներ կը ծառայեն միայն գլխու ցաւ պատճառելու, որով կը սպասէր, որ անոնք մեծնան, տրամաբանելու սկսին, որպէսզի կարենայ նստիլ անոնց հետ խօսիլ։ Օր մը գիւղին հրապարակը իր սպասուհիին հանդիպեցաւ, որ շատ գեղեցիկ պզտիկ աղջիկ մը գրկած էր։ Եւ կեցուց սպասուհին, ըսաւ. «Որո՞ւն է այս գեղեցիկ աղջիկը»։ Եւ սպասուհին զարմացած եւ շուարած ըսաւ. «It is your child, Sir Thomas»։ Քու աղջիկդ է, Sir Thomas։ Եւ ահաւասիկ հոս ունինք հայր մը, որ գեղեցիկ մանուկ մը ունի եւ կը զարնուի այդ մանուկին, երբ դուրսը կը տեսնէ, եւ կ'ըսէ. «Երանի թէ ես ալ այս տեսակ մանուկ մը ունենայի»։ Եւ այդ մանուկը իր մանուկն է եւ լուր չունի։ Ի՞նչ ընեմ ես այս տեսակ հայրը։ Մեղք որ անխելք հայրեր կան, որոնք իրենք զիրենք կը զրկեն իրենց զաւակներուն պատճառելիք այդ բացառիկ հաճոյքէն։ Չորրորդ, տիպար հայրը պէտք է սկզբունքի տէր մէկը ըլլայ։ Եւ այս օրերուս մէջ ասոր աւելի պէտք ունինք, քան ինչ որ ունէինք ասկէ 50 կամ 100 տարիներ առաջ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ աշխարհ դէպի անիշխանութիւն կ'երթայ։ Սկզբունք, օրէնք, չափանիշ, բացարձակութիւն, այս բաները հրապարակէն կը քաշուին։ Ազատամիտ եւ անբարոյ մարդոց նախասիրութիւնները օրուան չափանիշը կ'ըլլան։ Եւ մարդու մը յառաջդիմութիւնը կը դատուի այդ նախասիրութիւններու հանդէպ իր բռնած դիրքէն եւ իր յայտնած գաղափարէն։ Եթէ անոնց համաձայն է, եթէ անոնց կը համակերպի, յառաջդիմական է, եթէ անոնց կը հակառակի, յետադիմական է, հնաձեւ է, նեղմիտ է, մոլեռանդ, կրօնասէր եւ ծայրահեղական մէկն է։ Նոյնիսկ Ամերիկայի Գերագոյն Ատեանը, Supreme Court, իր վճիռը կը հիմնէ ժողովուրդին փափաքներուն վրայ եւ ոչ թէ օրէնքի վրայ։ Առանց ուղեցոյցի փոթորկոտ ծովու մը վրայ կը ճամբորդենք։ Այն բաները, ինչ որ մենք սխալ կը նկատենք, պետական դպրոցներու մէջ իբրեւ ճշմարտութիւն կը սորվեցնեն մեր մանուկներուն։ Ուրեմն, հայրը պէտք է Աստուծոյ խօսքին վրայ հիմնուած ճշմարտութիւնները իր զաւակներուն այնպէս սորվեցնէ, որ կարենայ չէզոքացնել պետական դպրոցներու սխալ բաները, որոնք մեր զաւակները կը սորվին։ Այլապէս, դպրոցներու սորվեցուցածները մեր զաւակներուն, մեր մանուկներուն նկարագրին ձեւ պիտի տան, անոնք պիտի ըլլան այն, ինչ որ պետական դպրոցներ զիրենք կ'ընեն։ Տիպար հայրը պէտք է մէկը ըլլայ, որ ողնահար ունենայ եւ սորվեցնէ իր զաւակներուն գերագոյն գինը վճարել ու հաւատարիմ մնալ իր սկզբունքներուն։ Սկզբունքային այդ հաւատարմութիւնը հայրը գործնական կերպով պէտք է ցուցնէ տան մէջ, այլապէս ըսածները օգտակար պիտի չըլլան։ Սկզբունքային հաւատարմութիւն։ Հոսանքին դէմ լողալ կ'ենթադրէ։ Կը նշանակէ ընել այնպիսի բաներ, որ մեծամասնութիւնը չ'ըներ, եւ չընել այնպիսի բաներ, որ մեծամասնութիւնը կ'ընէ։ Նոյնիսկ կարգ մը հաւատացեալներու կողմէ հակառակութեան պիտի հանդիպի իր սկզբունքներուն հաւատարիմ մնալ ուզող հայրը։ Մէկու մը արժէքը իր սկզբունքային հաւատարմութենէն երեւան կ'ելլէ։ Օր մը մարդ մը եկաւ եւ ուզեց ընկերութեան տնօրէնը տեսնել։ Պատանի տղեկ մը, 15 տարեկանի չափ, որ իբրեւ office boy կը ծառայէր այդ գրասենեակին մէջ, գնաց պարոն տնօրէն ըսաւ. «Այս անունով մէկը ձեզ տեսնել կ'ուզէ»։ Եւ տնօրէնը ըսաւ. «Ըսէ իրեն, որ հոս չեմ»։ Պարոն տնօրէնը ըսաւ. «Չեմ կրնար այդ տեսակ բան մը ըսել, որովհետեւ սուտ պիտի ըլլայ»։ Եւ տնօրէնը ստիպուեցաւ ըսել. «Լաւ, ուրեմն ներս կանչէ»։ Ժամանակի ընթացքին այդ տղեկը այդ ընկերութեան փոխ նախագահը եղաւ։ Եւ արժանի էր, որ այդ բարձր դիրքին հասնէր։ Վերջին կէտս։ Տիպար հայրը պէտք է հեղինակութիւն, authority ունեցող մէկը ըլլայ։ Առանց այդ հեղինակութեան չի կրնար ընտանիք մը կառավարել։ Տիպար հայրը պէտք է դիսիպլինի, կարգապահութեան մարդ ըլլայ։ Եւ այդ կարգապահութիւնը պարտադրէ իր զաւակներուն եւ ընտանիքին վրայ։ Եւ երբ կ'ըսենք հեղինակութիւն, ըսել չենք ուզեր, որ հեղինակութիւն կը նշանակէ պոռալ, կանչել, ծեծել եւ այդ կերպով վախցնել։ Հեղինակութիւն ունեցող հօր շուքը այնպէս ծանր կ'ըլլայ, որ լռութեամբ իր նպատակին կը հասնի։ Զաւակներ զինք կը յարգեն եւ իր հեղինակութեան կը հնազանդին, եթէ վստահ ըլլան իր բացարձակ սիրոյն։ Այս շատ կարեւոր է։ Հեղինակութիւն առանց սիրոյ հայրը կ'ընէ բռնապետ մը, դիկտատոր մը։ Բայց երբ հայրը կրնայ սիրել այնքան նաեւ, որ կրնայ հրամայել, երբ հայր մը ոչ կ'ըսէ եւ կը դառնայ, կը համբուրէ, կ'ողջագուրէ իր զաւակը, այդ կերպով զինք զինաթափ կ'ընէ եւ տիպար հայր մը եղած կ'ըլլայ։ Երիտասարդ մը քոլէճ գնաց իբրեւ գիշերօթիկ։ Մի քանի շաբաթ վերջ նամակ մը գրեց իր հօրը եւ կ'ըսէ. «Հայրիկ, այս նամակը գրելուս նպատակը քեզի մասնաւոր շնորհակալութիւն յայտնել է, որ զիս կարգապահութեան սահմաններուն մէջ մեծցուցիր, դիսիպլինի սահմաններուն մէջ մեծցուցիր։ Երբեմն կը գանգատէի եւ կ'ըսէի, որ դուն շատ խիստ կը վարուիս ինծի հետ, բայց հոս գալէս ի վեր գնահատեցի գործածած մեթոտներդ։ Թէ ես եւ թէ ալ դասընկերներս զարմացանք իմ եւ իրենց միջեւ եղող տարբերութեան։ Հպարտ կը զգամ, որ քեզի պէս հայր մը ունիմ եւ մեծապէս կը գնահատեմ զիս դիսիպլինով մեծցուցած ըլլալուդ համար»։ Երբեք ուշ չէ հայրերուն սրբագրել իրենց թերութիւնները ու ըլլալ աւելի լաւ հայր մը։ Աստուած այդ փափաքը բոլոր հայրերու մէջ դնէ եւ Աստուած տայ, որ հայ ազգը ունենայ տիպար հայրեր, որոնք տիպար զաւակներ եւ տիպար ընտանիքներ պիտի արտադրեն Աստուծոյ փառքին համար։ Ամէն։ Դարձնենք մեր երգարանի ետեւը գտնուող շարականներու բաժնին թիւ 7-րդ շարականը, բոլորս ոտքի վրայ երգենք զայն, թիւ 7-րդ շարական, Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ։ Երկնաւոր Հայր, քեզի փառք կու տանք բոլոր հայրերուն համար, ի մասնաւորի այն հայրերուն համար, որ քեզ կը սիրեն, քեզմէ կը վախնան, քեզ կը յարգեն, քու օրէնքներդ կը կատարեն ու ճամբուդ մէջ կը քալեն եւ իրենց լաւագոյնը կ'ընեն իրենց զաւակները Տէրոջը վախով մեծցնելու համար։ Եւ կ'աղօթենք, որ այսպիսի հայրերուն թիւը դուն շատցնես մեր ազգին մէջ։ Փառք կու տանք, որ մեզի նոր շաբաթ մը շնորհեցիր, եւ կ'աղօթենք, որ այս նոր շաբթուան ընթացքին քու ներկայութիւնդ մեզի հետ երթայ, քեզի կը յանձնուինք, պէտք եղած ուժը, կարողութիւնը, առողջութիւնը, իմաստութիւնը մեզի շնորհէ, որպէսզի ասոնցմով գործենք, քեզի կը յանձնուինք քու հայրական պաշտպանութեանդ համար, թեւերդ տարածէ ճամբորդներու ընթացքին, մեզ զերծ պահէ ամէն տեսակ վտանգներէն, ամէն տեսակ արկածներէն, եւ այս նոր շաբաթը հոգեւոր եւ ֆիզիքական եւ նիւթական օրհնութիւններով լեցուն շաբաթ մը ըրէ մեզ բոլորիս համար։ Եւ ինք, խաղաղութեան Աստուածը, ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, եւ ձեր բոլոր հոգին, շունչը եւ մարմինը անարատ պահուի մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Հաւատարիմ է ան, որ ձեզ կանչեց, որ պիտի կատարէ ալ, իր փառքին համար փրկչին անունով։ Ամէն։